amin kakabsat, irugitay nga rabdati nga maramid tayo itang amalem, ket madaydayaw iti Diyos kakabsat. Agyamyaman tayo unay iti apo, ta sa ampulos nga mauma kanya tayo nga mangipampamuspusan, no kasano tayo kakabsat nga ituloy-tuloy iti agurnong. Tamo yung kakabsat, dati lubong nga daldalya sa atin tayo, na ihalin tulad iti maysa nga lambak na nakagalgalis. Basit lang, nga saan tayo nga makapagannad, maipagalis tayo, ket makuha tayo, DJ, matinag tayo di pitak. Kasdi kakabsat iti plastar, iti lubong tayon. Isu nga, dati pa nagad-adal tayo kakabsat, dati iti mangtod, iti sirib kanya tayo, kadag iti amin, nga panunutan tayo, plano tayo, ito ti mangi-guide, mangi-instruct kanya tayo kakabsat, tapno maaramid tayo iti agannad. Taado kakabsat, digijay, kasla iti tingin tayo, Proverbs 14:12, nasayaat, kasla kakabsat iti pagarop tayo minsan, dagiti plano tayo, dagiti aramidin tayo, dagiti marekna tayo, dagiti maisawang ti bibig tayo, kasla nagsayaat. Yung saan tayo amo, dagiti gayam ket trick ni strategy ni Satan nga, mangitin nagkanya tayo kakabsat. Tadiji nga rodon kakabsat, diji kunana iti Revelation chapter 12 verse 12, nga ni Satanas kakabsat, amo na nga talaga nga basit ti panawunan. Isu nga, dagiti saan nga madmadlaw, iti us-usarin na, ken aramidin na, nga hantay nga nasirib, no hantay nga instructed ti sa uti apo, no hantay nga nabaknang. Taminsan, haan tayo nga ipamuspusan, no kasano ti pinangantay ti kararwa tayo. Agbay so, adda dagiti trabaho tayo tinaldaw-aldaw. Ngam hantay kakabsat nga iyon una. Kakabsat nga sangwen, di pa nagpuno ti kararwa tayo kakabsat, mabalintay nga maisahan. Kaammo tayo kakabsat, magmagna tayo nga sililintad ti dalan ti apo, nga mahaanggayam ta na ilublog tayo, gayam idulog nakon. Kasta kakabsat iti trabaho ti kalaban kanya tayo. Iso nga rod kakabsat nga iti sao iti apo nagkurang tayo kunan na ti Oseas, madadaol tayo. Minsan nadadigiji tarigagay tayo, dagiji idesdesar ti puso tayo, aramidon tayo tinaldaw-aldaw, nga taammo tayo kakabsat at dati palang iti dalan iti apo, ngam gayam awanin. So nga, iti lang paraan, iti lang wagas kakabsat nga isursuro iti Diyos kanya tayo, tapno maikantay iti sirib, nga ibagbagay ti Efeso, nga kitaan tayo nga si Aanad, no kasano ti panag na tayo, apay kakabsat, nga dapat kitantay nga si Aanad, kasi di nga ruti kunak, nasirib kakabsat ti kalaban tayo nga ni Satanas, kat no hantay kakabsat, nga kitaan, iti panag na tayo, iti dalan iti Diyos, mabalin nga iti ammo tayo physical, adda tayo nga makigimgimo, nga mahantay ammo maiskisahan na tayo gayam iti kalaban. Amen, takas ko naktatayan iti dalan, nga ipapagna tayo kakabsat, iti biyag kay ni Kristo, ket nakapagpagad na saan tayo kakabsat nga agannat. Isu nga deta iti benepisyo, deta iti importansya iti kankanayin tayo nga panagadal iti sa uti apo. Ket amoy kakabsat na iti Dios maiayo, kasla day lang kay ni Sister Rosin agasam ata manipod imurong sis niya pagpagnaen na. O kakabsat no day nga mapanunot ti kabsat tayo, apay nga ta nga iti daddumahaan. So iti Dios haantay nga mabaling nga irason nga apo awang gamin ti pamasahet. Apo kasi gamin adda ngamin iti papanak. Ala sige kakabsat, siguro iti Dios i-consider na no talaga met nga dagiti nga reasons talaga nga reasonable. Ngem lang kakabsat iti Dios ket haan na tayo nga pasurutan iti dalan na no haan na tayo iskan met iti iti pigsa ken unawa nga maawatan tayo na anya ti dapat tayo nga unaen. Lakan Mr. Rosie, apay mapanunot na iti kasjay. Kasi adda di nauneg na desire na. Nauneg kakabsat nga pinangawat na iti Dios. Kasjay kakabsat urayin iti apo kanya tayo. Ito nga dagita parparikot tayo tinaldaw-aldaw kakabsat, nagbasit nga rason nga makalapod iti panagpuno tayo iti sao ti apo. Ta iti apo ipan na iti amin nga pamuspusan. No dagiti daduma adda pamasahe da, adda pay rason, amen. No dagiti daduma adda pagsakayan, addan to pa nang ti pakalapod, apay DJ awang pagsakayan nagat awan makalapod. So kaya't nangarod sa on kakabsat, iti apo umuna sakbay na tayo nga pasurutan iti dalan na, itednan DJ grace kanya mo dahi parabor no kasano ka nga makasunod. Kasi makita na kakabsat ti panang surot mo makita na no kasano nga i-disregard, di kayat itilaman mo nga gamin, adi kaslama, sadot minsan itilasag, no saan, marigatan. Amoy kakabsat ni Kristo, no apay nga nakaya na, di sinango na. Look
22, 42 to 43 kakabsat. No apay pinabilag iti anghel iso na kakabsat. Gamin ko na jay, uray adda di bukod na nga pagayatan, hanga iso itin ropir na. In disregard na di kayat iti laman na kakabsat, ino dikit sinurot na kakabsat, di kayat iti Diyos. Susakbay nga rod nga iti apo mang papig sa kanya tayo. Kitaan na palang no kasano tayo nga ag-decide. Kitaan na palang di desire tayo. Amen? So nga, makita tayo kakabsat, sakbay nga ni Kristo, nakasurot, sakbay nga pinabilag iti Diyos, sakbay nga inted iti apo, di ginan-anay nga pigsatok na makaya na gisangwan na, kinita pa lang iti apo, makita pa lang, dapat kanya tayo di decision tayo nga, itakwil tayo di kayat tayo. So iti apo kakabsat hang agkurang, nga mangitad no ka iti pigsa kanya tayo, mangipaay dagi di inaldaw-aldaw nga paka kumkumikuman tayo, iti apo hang agkurang. Ta iti Diyos, amo na ti kasapulan, di anak nakakabsat liban lang no anak tayo nga sapsing. Wano anak tayo nga haang nga totoo nga nakimay sa king Kristo. Ngam no amo tayo kakabsat ibagi tayo tayo nga nakirelasyon awan ti dapat tayo nga pagbutngan iti iso amin nga pangsurot tayo iti apo ore minsan amaw-awanan tayo minsan makurkurangan tayo. Ta iti Dios ikkan na tayo tipigsa nga mga ramid ajay. Amen. Kasla kanis Rosie kakabsat kas pa ito urahin iti apo nga panang surot tayo kanya na. Kas jay kakabsat nga magunod tayo di asi iti apo. Ni Sister Rosie amok awan maipaay na materially financially adi iso di ko na iti Diyos. Saan nga sagot iti kalikagumak no diket asi. So sakbay nga matukay di asi iti apo. Sakbay nga iti Diyos di kasapulan tayo nga pigsa tapno kaya tayo kakabsat nga lasaten iti dalan na. Nga awan dagi di minsan rason tayo nga iso iti manglapwed sakbay kakabsat nga iti apo dagi nga parabor makita na umuna dagi pangilaksid tayo iti kayat lasag tayo alang-alang kakabsat tayo pagpagapu tayo dagi kasapulan iti kararwa tayo. Amen. So nga kasjay kakabsat iti dapat nga aramidin ti munggal may sa kanya tayo tapno dagita minsan pakahadhadlangan tayo iti apo amo na nga isabat. Na iti literal tupay nga rod kakabsat nga naganak ang paisawang ti anak nung makita iti naganak nga aramid na mapliplis na iti naganak na. Ura hangay bagbaga ti anak kakabsat, voluntaryo di ginaganak. Nang ro nakakabsat iti Dios. Kuna na nga ro dagita tumatayab, handa mo tagtrabaho. Lalo kanya din kakabsat nga ikarkarigatan tayo iti na espiritual nga panagbiag tayo, hantay lahan na tayo kit din tulungan iti apo. So kasi iti Dios kakabsat nga agaramid ken tulungan na tayo kadagiti pamuspusan, badangan na tayo kana tipigsan no kasano ti susuro tayo kanya na. Uri kasi kakabsat ti plastar tayo, nga hantay na wayang makapagtrabaho taptan. Amen? Limited din. Iso nga may isa kakabsat, nagpatakder ti siyandaan na. Uri sa yun siya nagpatakder data. Awanan kakabsat iti source of income nga mabalin nga nawayan. Kat kakabsat, dumdang diti kasta nga punto. Kat iti Diyos kakabsat. No ama tayo iso na kakabsat. Hana tayo nga baybayan, kadagita nga pakasapulan tayo. Isabat na ikan na tayo ti sirib, no kasano tayo nga aramidan ti susuro tayo kanya nga awan ti mga lapod. Ngam lang kakabsat, sakbay nga napasamak kay ni Kristo, sakbay nga pinagbilig ta anghel isuna, anya tinaramid na, di pagayatan ni ama natin inyo na inlaksid na di kayat itilasag na. Kasta tayo kumamot kakabsat. Ado ti kayat na daytoy. Amen? Minsan di syempre masapa tayo nga agreeing sa Sister Rosie panpanunutan na siguro di ibati na di iluto na di panawan na ngam kas diti dapat ka nasirib nga panunot anya di yun una tayo ta iti apo iti bahala kada di mapanawan ket idjay nga magunod tayo di direct nga iti apo nga maasyan ket di asi iti Dios sobra pa yanti desire tayo iti ited na anya di jay materially lang bahaan kakabsat nang runa spiritual ikan naka iti tigsam nga makapagpursigi. So nga dagiti nakadado nga kakabsat tayo nga nakadado iti rason no apay minsan dagi desiren ket mapukaw kakabsat haang nga maigapo gapo kadagiti makita pasamak haan gapo nga minsis sa awan ti pagsapulanen haan kakabsat ta iti apo tayo damor nga makita na digit parigagay kan pa nagpursigi tayo damor nga iti apo mo at mangted iti na espiritual nga parabol kanya tayo ket may sa kakabsat dagi desire teng hanga mapukaw amo yung kakabsat no nakabarbara tayo iti may sa nga banag awan ti makapigil kanyam ayat lang yun literally no na fall iti reknam iti may nga banag awan makapigil kanyam ket DJ iti Diyos kanya tayo no kada di nasgad nga ayat tayo kanya na iso nga uray nagrigat ko mapag naem manipot imurong ganasan say awan tinarigat apay DJ di parabor iti Diyos.
So nga awan nga rod kakabsat iti rason, iti susurot tayo, kadag iti pakalakpadan tayo. Nga puno tayo iti sao iti apo, ta iti apo kakabsat, kaakibat ti panang pasurot na kanya tayo, itid na di parabor. Tapno maka, pagpatuloy tayo kakabsat. Nga deta, kunaktat tayo iti kasapulan tayo. Adi panagpuno kakabsat ti sao iti apo, kat aramidon tayo aming nga pamuspuntan. Alaan tayo lang kakabsat di nga pagsarmingan ka di kabsat tayo. Na nga iso na kakabsat iti itantan o kuno dikit ti apo. Nga amok nga iso iti nangtad iti parabor ken pigsa kanya na. Pigsa di ginakom na nga mga ramid. Kat kanya tayo kakabsat kasjay. Iti urayin iti apo. Tapno dagi jay pakakumikuman tayo. Nga iyawat tayo iti apo makanamnama tayo nga iti apo isabat na. Sang ayon ka di jay sukat nga kayat iti apo kanya tayo. Di lang kakabsat iti kasla. Maipabungad ko iti tumunggal may sa kanya tayo, encouragement ko ma, iti tumunggal may sa kanya tayo, karit ko ma, nga iti susurot tayo iti apo kakabsat, iti apo always available, nga tumulong, mangbadbadang, mangbitbitibit kanya tayo, ingga na kakabsat nga, mailipas tayo. Kuna na nga iti Filipos kakabsat last nga verse nga ibaga, dagi ko na nga iti inrugi iti apo kanya tayo, tulungan natin nga mailipas. So kaano nga tumulong, no makitinulong tayo mat, makitinulong tayo mat, kadagi kayat na. Amen? Madaydayo kakabsat iti Diyos, kat tumakder tayo nga rod amin, ta ikomitay dati nga aramid tayo iti apo, tapno isuna iti makikadwa, iti nagtatangaan tayo ita nga malim. Dawatat kakabsat kaya ni Sister nga Lina nga isuna iti mangidalan, iti pananglukat nga karara. Kasama dyan, kakabsat, ito mga ingit na ito kasanto na. Amani ang nasantuan, apo di sabto kanina, ako nga kakabsat, ano yung ako yung dayday, ano yung din, dayday, dakapos ko na yung bakit, sinaysan mo ito kada kami. Agyan ang kanto na iyo, apo Diyos, ito ka na imbag mo kada kami ka. Umumong na kami manin apo, tak ng kasat. Umay kami manin o apo, ang kapitsa kaya, iti na espiritu ang kami. Bangga na ang apo, iti aking unat ako. Tulungan na kami sa mga. Karabayan mo kami sa mga Diyos, iti sa pa umakulit ang mga Diyos. Kaya man sa mga sila iti sa mga. Hindi iti kapagdaya ko. Awan iti mabalin mo Diyos, awan iti. Karabayan mo kami. Iti ka, aramatin itong tangan mo. Wake ako dito sa mga tangan. Tulungan mo sa Diyos, sa mga tao ako. May bansa-bansa na ako, may kalawag na ako ng Philippines. Kaya mo ako dito sa mga tao. Kung kasama dito, kapulan pa ako dito. Kung may ako Lord, tulungan mo ako. Kaya nga ro din kakabsat, iti panagagal iti sao iti apo. Awisan kayo man kakabsat dito yung Marcos chapter 8. Verse 34, aging gana kakabsat iti 36. Ket inayaban na dagiti adu a tao, agraman ka dagiti adalan na ket kinunana kadakwada. No siya sino man a tao ti mayat a sumurot kanya, paglikodan na kuma iti bagina, ket alaen na iti krus na, ket suruten na. Ta siya sino man ngagtarigagay kuma, amang salakan to iti biag na, mapukaw nanto. Ket siya sino man ang makapukaw iti biag na, gapukan niya, ken iti ebanghelyo may salakan nanto. Saan niya iti malakam ti tao, iti panakaalan na iti amin alubong, ket mapukaw na iti biag na. Kakabsat, iti panakaisalakan, iti kararwa tayo, dayta iti kalkalikaguman ti tunggal may sa kanya tayo. Amen? Ket iti intay nga binasa kakabsat, adaduwa nga kayat iti apo nga makita tayo ditoy. Dapat nakasagana tayo nga tumaya. Duwa lang mo kakabsat iti pinagkinom para na ditoy kakabsat. Nga isu iti
mabalin nga ipatag tayo wenno kupikupan tayo ken mabalin mo sa kabsat nga ibatan tayo. Amo kakabsat nga amo tayo iti makunkuna nga sugal. Iti sugal kakabsat hangka nga sigurado no mga bakawon no maabak ka. Isla ko madagidi mapan kwa kakabsat. Ngem adday iti sigurado iti sugal. Anya day kakabsat. Daputa nakahanda ka nga tumaya dita. Taadda iti kalkali kagumam hangka di kakabsat. Kasjay kakabsat iti sugal. Ngem amuyo kakabsat iti pananggunod gayam iti pan nakaisalakan. Handa tayo mo't gayam dapat nga sumugal. Anya di ko na diti kakabsat. Challenge ni Kristo kadagiti mayat nga sumurot kanya na. Kadagiti mayat nga manggunod iti pan nakaisalakan kunana diti kakabsat. At dati hamon na kakabsat ni Kristo. Nga hanggayam nga agpatinggalang nga kalkali kaguman tayo. Agpatinggalang kakabsat nga i-deser tayo. Agpatinggalang kakabsat nga kayaten tayo. No diket di kakabsat dapat handa tayo nga adda mapukaw kanya tayo. Adda ti itayatay kakabsat. Adda iti isa palaran tayo tapno magunod tayo DJ sa kalikaguman tayo. Hangka di kakabsat no makisugal da, handa pan panunutan no maabak da. Iti may sanga iti panunutan da kakabsat DJ mangabak da. Taamo da nga dakdakkel DJ magenda. Kas di kakabsat gayam. Isu nga kakabsat kas di mot gayam iti pananggunod tayo iti panakaisalakan. Ngem minsan kakabsat daytoy iti nakaladladingit. Sa apay kakabsat, baliktad iti mapaspasama. Minsan, wano han nga minsan kakabsat madalas. Iti may sugsugal tayo, iti may suksukat tayo, iti may palpalit tayo, di kaligtasan iti kararwa tayo, iti kaligtasan iti laman tayo. Iti physical nga biyag tayo. Amen? Kunana dito kakabsat, iti makapukaw iti biyag na, gapukan niya ken iti ibanghelyo, maala na iti biyag nga agnanayon. Ngem kunana kabaliktaran kakabsat. Kastoy iti kaadwan nga mapaspasama. Nga DJ kakabsat kuma inkari iti apo DJ kapatgan nga isu iti gutgutuguton tayo. DJ kuma iti pagtayaan tayo nga hanga bale nga mapukaw kunana iti biyag tayo dito'y lubong. Dagiti kalkali kaguman tayo dito'y lubong, basta magunod tayo lang dayjay. Ngem minsan kakabsat haanga kasjay, tauray pa'y Kristiyano kakabsat. Anya dagiti kakabsat, wano kasano nga may suksukat tayo, di pan nakaisalakan iti kararwa tayo, yan ti kapakanan iti physical tayo. Kakaspilang nun kakabsat nagbasitan iti tiyempo tayon kung kuna tayo. Ngam apay kasla nagrigat, iti mangi karigatan nga mangbirok iti paraan tapno mapakan ko ma iti kararwa. Diji lang nun tatayon kakabsat. Diji baga ti kabsat tatay. Adda iti luganen, adda palang may rason. Diji mat maysa, awang kano ti pagsakayan na. Isu nga hanga makapan. Sa kabsat, iti Diyos, pudno unay nga naasi. Ngam, marasonan tayo kadi kakabsat iti Diyos. Makita na yan ti pudno nga linalaman iti puso kakabsat no. Anya ba talaga iti napatag kanya tayo? Amen? Anya pa'y kakabsat. Minsan, ati lang ngayon kakabsat, panunutan tayo. Iti 24/7, ngay iti Diyos kanya ti kakabsat. Anya iti dakdaksil ka di nga makinkinabang. Iti mang bus-bus-bus kakabsat, iti mang us-usar. Kan kanayan tayo nga mangmangudan kakabsat, basitin iti tiyempo tayo, basitin iti panahon tayo nga nawaya. Ngam, anya kakabsat iti dakdaksil minsan nga mangibibus iti oras, iti panahon, iti grasya, iti puhunan nga iti Diyos kanya tayo. Para nga tayan ti kararwa tayo, wano anya kakabsat. Anya pa'y kakabsat, kasanutay nga, may suksukat, may sugsugal kakabsat, di kaligtasan iti kararwa tayo. Minsan kakabsat, no adda di tinarigagayan tayo, kunana tatay, kinayat tayo.
nga gunuden, kayat nga mapadasan, kayat nga maramanan kakabsat dito'y lubong. Minsan kakabsat, haanin nga DJ, han tayo minsan maisip nga, mabalin nga matnag tayo ti basol, mabalin kakabsat nga may sagmak DJ kararwa tayo, mabalin kakabsat nga DJ iti, pakayadaywan tayo iti apo. Basta magunod tayo lang DJ. Kaslakin ni Isaw kakabsat. Amen? DJ ti example na. Nga haanan kakabsat nga, nga kinalalaan DJ. Karapatan na nga, agbalin nga panganay. No dikit din kakabsat, DJ latan, tapno, madep-dep DJ, bisin na. Hanan pinanunot nga, insukat na kakabsat. Kasi minsan ti mapaspasamak, kinhan lang kakabsat nga, minsan-minsan. Madalas nga kasi ti mapaspasamak kakabsat. Lalo, no adda makapasakit kanya tayo, kasla nagrigat tayo kakabsat nga, ibaba DJ pride tayo, DJ umunawa tayo, si tayo ti agpalabos. Nagrigat kakabsat nga han tayo nga, maghiganti. Amen? Saan nga DJ unawa tayo kakabsat, iti umiral, no dikit di DJ emotion tayo nga nasaktan. No adda DJ pakarigatan tayo kakabsat. Han tayo nga, mauawatan. Conformity pagtartarayan tayo, conformity pagkamkamangan tayo, nga hantay nga kakabsat makikita, mapupuutan nga DJ gayam, marugrugitan, DJ kararwa tayo taapay, DJ panagtalek tayo iti apo, DJ kayat na nga mahubog kanya tayo hang nga DJhin kakabsat iti, mapaspasamak, no dikit di kakabsat, DJ kararwa, iso kakabsat iti may taytayan, isun iti may sugsugal. Ket iti mapagpaboran kakabsat, iti magungunod na. Iti pabor DJ kakabsat, lasag tayo DJ physical tayo nga haan nga agrigat, haan kakabsat nga agtuok. Di ba ngamin kakabsat no umunawa tayo, no agpatawad tayo kasla nagrigat kakabsat. Paapay mismo si tayo no kaiti kasla maawanan iti kaluntugan. Amen. Ngum idjigayam no kakabsat nga, may pangpangabak tayo no kadiji kararwa tayo. Ngum minsan kakabsat kasdi iti mapaspasamak. May suksukat, may sugsugal kakabsat diji kararwa tayo. Anyapay, diji minsan kakabsat, diji makita tayo dito'y lubong nga, makapaapal kanya tayo. Kasla, nagrigat kakabsat nga kontrolon ni dirik na tayo. Nga umapal, agaramid mo iti paraan tapno magunod dagijay. Nga imbes kakabsat nga, kuna iti apo nga, haang ko mga daytoy nga lubungan iti, fokusan tayo, haan ko man nga daytoy lubong iti, iyagawa tayo ta, di ko na ti kakabsat, magunod mo man dayta, malasap mo man dayta, nga kalkalikagumam nga kaligayahan, nga kinaragsak, iti lubong, pansamantala lang ko na. Taan niya iti magunguna ko na iti tao, may katukad yan ti kararwana. Ngam DJ minsan kakabsat iti pangisugsugalan, iti nagado nga Kristiyano iti kararwa. Kitan tayo lang nun kakabsat, nagidi nagga-abroad, hanmot amin kakabsat, ngam kaaduan na. Kitan tayo tapta kakabsat. Awanan DJ, oras ken panawon para yan ti kararwa, taapay kakabsat. Na humaling, naiguyo din kakabsat mo no naigamor ka dagitoy, adda ditoy lubong. Iso nga kakabsat, uray idi ikarkarida idi sakbay da pumanaw. Agbirok kamin tumot lang sis, ti pagatenan mi jay, ti pagdunggan mi jay, tapno hamot lang mabaybayan iti kararwami. Sumpas ta kakabsat, adda ka ditay. Makita mon iti style ti panagbiag kakabsat, awanon iti duma na ditoy lubong. May pangabak ka dito kakabsat dito kararwa, walo ison kakabsat iti. May sugal. DJ kakabsat, no kasano. Anyapay kakabsat. Kasano nga, DJ ka, kaligtasan iti kararwa tayo nga may mayta dito kakabsat iti. May sugsugal tayo, wano may taytaya tayo, kasi may pangpangabak. Hangahan tayo nga mapupuutan minsan. Dito kakabsat. Kaya't itilasag tayo. Daytoy kakabsat, tunana ditoy nga, minsan, masyado tayo nga kampante. Masyado tayo kakabsat nga pabaya. Nga kasano daytoy kakabsat.
kadagidyo'y nagtengan tayo iti na espiritual, lalo kakabsat no adumot dagidyo'y na pagbalbaligyan tayon, adu dagidyo'y na padpadasan tayon. Kuno saan kakabsat daytoy nabayag tayon, lalo tatta nga natal naman ti sitwasyonen. Okay lang no hantay man nga makabasan, okay lang no hantay nga makaaten, okay lang kakabsat no hantayo nga makagimo, minsan kas di kakabsat, nga hantay gayang mapupuutan. Di di kararwa tayo, ininot nga bumabaaw iti pigsana. Taapay, maababak manin kakabsat yan ti, lasag tayo. Minsan kakabsat, hantayon nga, suksuki matin iti bagi tayo, dagidi dapat pay nga, papigsaan tayo, dagidi pagkapuyan tayo, dagidi pay kurang tayo kakabsat nga, dapat tayo nga punuan. Dagidi kakabsat, minsan, awan pa iti ananus tayo, kurang pa iti panagtupul tayo, kurang pa iti panagtalot tayo iti apo. Kurang pa kakabsat, dagidi unawa tayo, dagidi paspasama. Minsan kakabsat, mapnag tayo latan nga, no dagi mong mapantayo. Nung di sukimatan tayo tibagi tayo, anyapay ka di kurang po Lord. Anyapay di kayat no nga, mapataod kanyak Lord. Minsan awan di jayin kakabsat. Iso nga di panawin no ka manin, oras tayo manin sa bali manin ti pakay papaayan na. Imbes yan ti kararwate kakabsat, haan man no kwan. Nga ijayhan tayo nga makikita gaya. May taytaya kakabsat, wano may tugsugal di kararwate. Ngay ti amutay kakabsat na pigsa tayo. Ti amutay kakabsat, adun iti ammo tayo. Nung gayam, awan pa'y nakarakarga. Taapay, agkaraabak tayo kakabsat. Iso nga dayta kakabsat, no kasanutay gayam nga, may sugsugal di kararwa tayo. Tatan kakabsat, apay nga, han nga dapat nga kasjay. Iso nga rod nga kunana, iti siya sino man nga mayat nga sumurot kanyak kunana, han po mga kasjay, han tayo dapat isugal kakabsat, di may isa nga kararwa tayo. Apay kakabsat, anya iti makagapo. Umununa-unay kakabsat, kunana iti 1 Peter chapter 1, verse 18, aging gana iti verse 19. Kakabsat, kunana jay, basaan tayo man. Nga amuyo nasubbot kayo iti baring-baring a panagbiagyo. Ngayon patawid kada kayo dagiti ammayo. Saan naaramat dagiti agrupsa akas iti pirak ken balito. Nudiket gapu iti napateg adara daydidara ni Kristo. Akas dara iti maysa a kordero. Nga awan ti pagdaksan na ken tulaw na. Sakabsat ammo tayo no kasano nga kapatid kunana iti naisubbot, iti naisagot kanya tayo kakabsat, tapno maadaan tayo lang, iti namnama nga ti panakaisalakan, kunana di si kakabsat. Haan nga katukad lang kakabsat, iti pirakken balitok. No diket di kunana ti kakabsat, kapapatgan nga dara di naisagot kakabsat, tapos itay-taya tayo lang kakabsat. Isugsugal tayo lang kakabsat, di inpaay iti Diyos nga parabor kanya tayo. Di insad na, insagot na kakabsat kanya tayo nga, ay kay suna, kaya kapapatgan nga anak na. Amo tayo mo kakabsat, nga tiplastaran iti lubong. Sakbay nga na kanya ako tayo nga Jesus. Siyerto, wano sigurado kuman iti, apoy nga agnanayon. Awan kuman kakabsat iti, pan nakagunod kay tayo iti pan nakaisalakan. Ngumga po lang. Yan ti asi ko na iti Diyos iti Efeso chapter 2. Inted na iti anak na. Tapos kakabsat, dagijay mo't nasubbot. Dagijay nangipaayan ni Kristo. Isugsugal tayo lang kakabsat. Yan ti magunod day ti physical tayo. Diji pagragsakan day ti lasag tay kakabsat. Diji sinubos ni Kristo nga kararwa tayo nga kayat na nga makagunod ti pan nakaisalakan. Day pa kakabsat kumay ti panpanunutin tayo. No apay nga hantay dapat kakabsat nga isugsugal. Hantay dapat kakabsat nga itaya day ta pan nakaisalakan ti kararwa tayo. Tanagpatag kakabsat tinang subbot day ta. Awan iti kaasping na. Awan ti maipadis kunana toy.
napatpatagpay ng piraksan balitok sa apay, dara kakabsat ng Kristo. Ito na isagot di ba? Awan ti sabalin kakabsat ko na nga pakagunudan tayo kay ti panakay salakan. Anyapay kakabsat. May kadwa. Kakabsat ko na tatay iti kabsat tayo nga nagsarita. Iti kabusor tayo, kunana iti 1 Peter chapter 5 verse 8. Kas lalayon nga ngir nga kankanayon nga agsaksapol iti alununan na. Nga agbirbiro kakabsat iti abot, iti tunggal may sa kanya tayo. Lalo kanya tayo kakabsat nga addan iti kararwana nga iyal alikaka tayo. Addan kakabsat iti namnama iti panakaisalakan kanya tayo. Tapos kakabsat, hantayo nga ikutan day nga panakaisalakan. Tapos kakabsat, liwliwayan tayo. Tapos kakabsat, isapsapalaran tayo. Anya iti kunana di kakabsat? Numakabirok iti abot kunana. Numakabirok kakabsat iti pagplastaran namanin kanya tayo. Anya iti kunana jay agsublinak to. Ijay. Ket pagbalinok to nga, pagtaengan. DJ kakabsat iti kunana toy. May sapay hal na nga ni Satanas kakabsat iti kabusor tayo. Dito'y kakabsat, birrup iti lasag tayo. Anya iti pigsa tayo, anya kakabsat iti pwersa tayo nga mangdaig, wano, manglaban iti daytoy. No kakabsat, sabali iti pangipapaayan tayo, iti oras ken panawon nga iti Diyos kanya tayo. Tapno kuma, day takararwate kakabsat iti mapapigsa ken mapalagda tayo. Iso nga day kakabsat, gayam iti panggut iti Diyos. No apay, laglagi pun tayo kakabsat, adda tayo iti na espirituan. Kat no adda tayo iti na espirituan kakabsat. Labanan ti, sangsangmon tayo. Kat dayto nga labanan kakabsat, hanga ang angaw. Hanga bareng-bareng kakabsat. Iti hangganan na dayto kat ibusan kakabsat iti puwersa ken biag. Panakasalalay dito'y iti biyag iti kararwa tayo, iti panakaisalakan nga rod iti kararwa tayo, tapos kakabsat laglaganan tayo lang. Iyalalong tayo lang kakabsat. Isuksukat tayo lang, kadagidi pansamantalang nga ragsak. Dagidi namay nga magunod tayo dito'y lubong, dayaw kakabsat dito'y lubong. Dito ako makakabsat iti panpanunuton tayo. Ni Satanas kakabsat hangag patpatinggang agbirbirok. Lalo dito kakabsat birrup tayo. Ako na nangarod nga. Awan iti hanaam mo kakabsat iti aginana. Awan iti kapaguran na daytoy. No dikit di kan kanayon, agnanayon kakabsat nga agtartarigagay. Kit kakabsat no nakapoy di kararwa tayo. Anya iti pwersa tayo kakabsat nga manglaban, wano mang kontrol. Tapno makapagbaligi tayo. Dito ako makakabsat, no apay gayam nga kayat iti Diyos. Tapnon, mapanunot tayo kakabsat, malagip tayo, nga adda tayo iti labanan. Kat no kan, adda tayo iti labanan kakabsat, kailangan tayo nga rod iti sapat nga pigsakin puwersa. Tapno hanga da tayo iti maabak, no dikit di da tayo kakabsat iti mangabak. Kadagiday, na espirituan kakabsat nga, kalaban tayo. Anyapay kakabsat, apay nga hantay dapat kakabsat nga isugal iti kararwa tayo. Hantay nga isuksukat kakabsat iti kararwa tayo. Kakabsat daytoy. Iti ururayan tayo kakabsat nga dakkel nga rigat. Ken iti idadateng ni Apo tayo nga Jesus. Adda pagilasinan nga imbaga dito'y Biblia. Nasakbay nga dumteng dagita kakabsat kunana. Addan to iti gubgubat. Addan to iti ginginad iti na dumaduma nga disukon ko na nakakabsat. Addan to dagiti damdamag iti gubgubat kun ko na nakakabsat. Ngem iti maysa kakabsat nga haan nga agpakapuot ken agpakada nga umay. Anya dayta. Iti biag tay kakabsat. May maysa lang ken ababa kun kunatay dayta kakabsat. Iti pagpatinggaan, iti biyag, awan iti makaammo kakabsat, kithaan nga nakabasar no nasalunat, wano nakaradkad ka. Sa umay, kunana nga haan nagpakpakot uus, kaslaman na nakaw, kunana nga rod kakabsat. Kit no haan kakabsat, nga di kararwa tayo, iti sinango tayo. Kit di inatupag tayo, kit para da ito'y physical kakabsat. Imbag ko mga rod kakabsat, no, kaslalang pan nakatay iti
hayop nga no nataydan nagpatinggaditan, hamot nga rod kakabsat. Sa sumango tayo kung kunate kakabsat, iti naluntog. Ken na hustisya kakabsat nga pangukuman iti Diyos ko na jay. Nga, supatakan na iti aramid, iti tunggal maysa kunana di kakabsat. Isong arod nga kunana, di kay kumapaalilaw. Iti Diyos haan nga, mangrabrabak kunana di kakabsat. Anya di jay, nangagantay kakabsat. Nga iti pagtungpalan iti kararwa tayo, iti pagtungpalan iti biyag, tayo kalpasan iti biyag, tayo iti dayto nga lubong, agnanayon dayta. Hanya marugod. Nga uray tayo kakabsat, kasano iti tuok tayo, kasano iti rigat tayo, kasano iti sakripisyo tayo nga mangsurot iti pagayatan iti Diyos, iti dayto nga biyag, gapong arod ta kayat tayo nga may pangabak di kararwa tayo. Patingga dayta, apagbiit dayta, ngam katukad na mut, anya ti kunana jay, agnanayon nga ragsak nga iti sidong iti apo, kapalit kakabsat di kunana toy, nga magunod mo man iti so amin nga lubong, ken amin nga kalkali kagumam dito'y lubong, anya ti kunana di kakabsat, agnanayon nga tuok sendo sa mut, iti katukad na. Dayta kakabsat iti laglagipan tayo kuma. So, apay nga hantay dapat ng sugsugal. Hantay dapat kakabsat nga isuksukat iti panakaysalakan iti kararwa tayo. Tagnanayon kakabsat iti pagtungpalan na dayta. Iti panakatay hantay mat nga rin kakabsat nga amuno kaanay. Umay nga han nagtaktakada ko na nakakabsat. Dayta iti may sape nga makagapo kakabsat. Iso nga kakabsat, kasano tayo nga ikutan, dito nga kararwa tayo, dito nga panakaysalakan nga inted iti Diyos. Tapno kakabsat, hantay nga may sukat. Yan ti banbanag lang dito lubong kakabsat, nga haanmot nga mataginayon. Kakabsat, ada ko na dito'y 2 Corinthians chapter 6, verse 1 ken verse 2. Iti panakaysalakan ulitot kakabsat, inawat tayo lang dayta iti Diyos. Parabor lang dayta kakabsat iti Diyos. Ket dapat kakabsat maawatan tayo kuma. No anya kakabsat iti kayat iti Diyos nga pangusaran tayo. Ket anya kakabsat iti panggep iti Diyos. Kunana dito'y 2 Timothy chapter 2 verse 1. Kunana dito'y kakabsat. Sika nga rod anak ko, bumilig ka iti parabor nga addaken ni Kristo Jesus. Daytoy kayang kakabsat, tapnon, maikutan tayo kakabsat, iti panakaysalakan, iti may sa nga kararwa tayo, daytoy iti kayat iti Diyos gayam nga pangusaran tayo. Daytoy inaadal tayo kakabsat, iti Domingo nga, hantay nga sayangan iti oras, no di kat di, daytoy parabor, gundaway nga iti Diyos, usarin tayo gayam nga kunana to'y panang pabilig kumayan ti kararwa tayo. Paulit kakabsat, inaldaw nga addatay iti dangadangan. Inaldaw kakabsat nga addatay nga sumangsango kadagijay, labanan tayo nga na espirituan. May sapay kakabsat, sumangsango tayo kan sumsumrug iti nakaro, wano, natindi nga, panakidangadang tayo. Ket daytay iti panggep iti Diyos kakabsat, no apay nga ikan na tayo pay, iti sapat nga oras ken gundaway. Tapnon kunanat ti kakabsat, agpapigsa ken agpabilig tayo. Ito nga rod nga, kan kanayon tayo nga agad-adal, tapno makaurnong tayo ti pigsa, makaurnong tayo pay iti puwersa kakabsat di kararwa tayo. Day tagayam iti panggep na, ket haan kuman kunana kakabsat iti Roma chapter 13, verse 13 ken 14 nga pagbundawayan manin iti lasag. Taapay, idjay tayo nga rod kakabsat nga sinubuton iti Diyos. Idjay na tayo kakabsat nga impanaw iti Diyos. Day jayan ti dati nga nagbiyagan tayo, tapos idjay tayo manin nga gugulon, day to'y ababa. Ken basitin nga tempo tayo kakabsat, haan kuman. No diket di kunana to'y panagpapigsa. Ken may sapay kunana ti kakabsat. 2 Peter chapter 3 verse 17 ken verse 18 kunana to'y dakay nga rod ay ayaten yan tangay amuyo dagitoy abanbanag anay pakpakaunak agalwad kayo dilakit tamay kanunong kayo iti pan nakaalilaw kadagiti managdakdakes
ket mapasag kayo, iti kinatib keryo, metlaeng. No saan ket arumang ay kayo kuma, iti grasya, ken iti panangam mo, ken ni Apo tayo, ken mangisalakan a Hesu Kristo, ken kuana amaited kuma, iti panagdayaw, ita ken iti agnanayon. Daytoy kakabsat, iti panggupgayam iti Diyos. Tapno kuna natoy, maliklikan tayo, DJ kuna natoy kakabsat, verse 17, nga may kanunong, may raman kadagijay, managdakdakes. No diket di kuna nakakabsat, rumang ay kuma. Daytoy DJ bagbaga tayo nga, maabot tayo kumakakabsat tayo DJ. Nalagda nga kasasaad iti kararwa tayo. Tapnon, may pangaba kakabsat ket may pagbaligi tayo dayta may sa kakabsat nga kararwa tayo. Kuna nakakabsat, iti 1 Peter chapter 4 verse 18. No iti nalintag pay kuna na DJ kakabsat. Bahagya ko na nakakabsat iti pan na kay salakan na. Kasano kakabsat no? Itay-taya tayo, isugsugal tayo, iti kararwa tayo. Nalintag pa'y dagidayan kakabsat. Narigat pa iti pan na kay salakan na. Lalo kakabsat kanya tayo. Mulaglag-anan tayo gayam. No isuksukat tayo gayam kakabsat. Dayta may sa nga kararwa tayo, kadagiday lang. Pansamantala nga magunod tayo dito lubo. Iso nga kakabsat, ti palagip kakabsat iti Diyos kanya tayo, iti tunggal may sa kanya tayo, iti daytoy nga malun. Kuna na iti 1 Corinthians chapter 10 verse 12. Kuna na dito kakabsat. Gapuna ti mangipagarup nga adda si tatakder, kitaen na tadi may kulbo. Adda pagsasao kakabsat, maraming namamatay sa maling akala. Anya DJ kakabsat. DJ, ipagpagarup tayo, wano, agak akala tayo, agkamkampante tayo, nga magunod tayo gayam, di pan na kay salakan, numhaan gayam. Paapay, may suksukat tayo kakabsat, kadagijay pansamantala, nga para yan ti physical tayo lang, yan ti lasag tayo lang. Iso nga kuna natoy, kitaon tayo, sukimatan tayo nga nalalaing kakabsat. Tapnon, masyerto tayo, nga makupikupan tayo, maalwadan tayo kakabsat, dayta may sa, ken kay suna kakabsat, nga inyawat iti Diyos. Nga pan na kay salakan kakabsat, iti kararwa tayo. Iso nga kuna natoy, di mangipagpagarup. Hantay nga igipagpagarup kung makakabsat. No diket di siguradwan tayo, nga nakatakdir tayo, nga ikikutan tayo kakabsat, di pan na kay salakan. Kaulitok, no da kakasakitan kakabsat. Di maalilaw tayo. Nga amo tayo kakabsat. May salakan tayo gayam, hanit lang. DJ kakabsat, iso nga kunana, timang ipagarup nga nakatakder, kitaon na, sadi, may pulbo. Siguraduan tayo kakabsat, nga maikutan tayo, makupikupan tayo, dito may sa ko mga kararwa tayo. Nembaga kakabsat, nga malum iti tunggal may sa kanya tayo, dawatan tayo kinisisterasap kakabsat. Kaya sakbay nga ilipas tayo dito kakabsat, kaya supusupak man din baga na. Di panananad kayo ka dito kararwa kakabsat. Sungad nga di damo nga imbasa na. Kuna nakatwa. Kaya sinuman nga mas nga mangipagpapagsibyag na. Amo yung biyag nga tuktukuyin na diyang han kumakano nga digit isang tangro na nga ipatid. Dito yung gana. Kapanawan tayo talaga dito. Makita yung kakabsat. Nga, nakaskas dao dito mapagpasamak nga. Hamot nga dati nga kastoy tayo. Amo yung seminar kami, kunak ata, ni kwata lang tinakapadas tayo nga nakadalo, da sister no si Kinsel nga, kwa, yun na. Aksam seminar kami di kwata, gungtungan. So, naka 2 times kami. Amo yung cluster kita nag-seminaran. Hanga di yung umaydan tabawal mo nga road. Wan, kat nagad-ado mo tipag naandang ili, nagad-ado nga mabalin nga kwa, nga mangkwa kanyada. Yari agwa dita dalanan. Wen. So nga narigat, kakabsat. Kat amoyo, babain lang tikwan. Cellphone. Nga ikanda ti speaker. At jay, ngam amoyo, no makita lang ni Apo data kasta nga wagas tayo nga oray no nagrigat. Kat pilitan tayo. Amoyo nagtugtugawak no ka nagdindingag. Kunak kat, dito nga postura, kunak mas malalapay ti sumaruno. Mas malala ata,
hantumat nga kasi nga talaga ti kawayata, yung sigunti ko na ti Biblia, kakabsat ti sumaro nga eksena mo, talagang handan to nga wayaan dahil ti kastuyan. Haanin, awan ti wayata itong agkastuyan. Kat amo yung kakabsat, di punto na di nga mensahe. Ti kayat kumalang ni Apo, mas di ti inanamaan tayo ko mga ipatid, di kumalang agnanayon ng tahantay to mas umikat ijayan. Hantay to pumanaw ijayan. Kanya kadlang ti pumanaw ka deta lasag tayo nga ibaga ng hanga deta tinang nagruna ta deta nga lasag tayo amutay mat nga numatay mailungon. Makita tayo mat nitabon tayo awan do nagbanbanagan nan. Ululit at kakabsat. Nga pa ipalubos ni Apo nga naduma-duma ti wagas si panakatay. Ada makimat nga makmaksot. No, kasla di manggugong erero na uram. Nga di inuram dati yan na nga kampo. Oh, kasla ko na ni Manong Androng tatauhan na ni Manong Androng ay mom tinagpalilan na kasla napugpugan ka nung aso di jela sako ka no tinakaikabilan na nagtakkel bagay na nga nakataytayag di manggugo na uram kasla napugpugan nga aso dakat puspustura na awan na amin di intramente nga bagay na awan pusturan sa talaga nakisat ti uray la ko na so uray pa di kito duduma nga matay nga matay da iti danom awan makakit-kita grup sada lang iyan nga kankanan ti dadakkel nga lamusen or mabuybuyok dan or adda pa di matay nga kasla kumadayay ana kabsat ni Manong ni ex mga kapitan nga Samson di kabsat nang inauna ni Mang Elvis dagpukaw latan ning ganang tatanawanen amo yung naapay palubos ni Apo nga kasta nga no naduma pa katenta kasla kumadayay pukaw latan nga mo makitan ang problema aja kasi bagi na lang yan mo makita taura pa yung makita agsublin to lang nga daga ti punto di jay no apay nga kayat ni Apo kabsat nga hanga dayta ti pangpangruna tayo di jay sa ungay pangpangruna biagan tay dayta babayan ti tulong ti Apo gapo kada kita matrabahuan tayo ngem ti kayat ti Dios ti jay di jay kunana nga saan nga panangipatid kumaunay di jay umdas kuma di jay biag tayo no anya ti adda di jay ti punto na di jay hangag karkarayam pagkarkarayaman ti nagadado nga tao kakabsat uray Kristiyanon tila pagkarkarayaman ti tartarigagay dapat ingana nga ijay mapukpukaw da kadeta sa ti Apo kas mabaybayan da jay kararuang sumango ken Apo di jay ti punto ti Dios agkarkarayam ket no da kumamat baskitan kunana ti Biblia mangnamnama kadaditan kunana ta ti Apo amuna nga punwan amuna nga nayunan ket tilang madikin ni Apo dati puso ti nagado nga tao kan panunod nakadado pala nga tartari gaganda amo yung kakabsat nakamamag dati plastar tayo iti aldaw magpatpatang kami ng internet kita nyo man tayo nangyari ka dati kay buada ta sky tauri si kami may isa na shutdown nga namin pinsan amo yung nagadog sa sangit ka di trabahador na kanuribo mo tinawanan dati ABS-CBN di ba may isa dati nga nagtakil nga channel nagtakil nga may isang channel ribo-ribo tinawanan ti trabaho amo yung handay talaga nga malisyanin agrigat dati lubong sa daydi imon una idi kapigsa lockdown nga day tuyen kay jay baga ni Apon nga ipalubos na di dito nga gulong nga hanga ginurnos ti taon ipalubos nan mulbuy-buyaan na laptan han nga ikanawan apay talaga nga impadtuna nga pagultimon na mo talaga ti lubong ken amin nga linaon na kunana ti Biblia jay adaman lang ti ibasag kakabsat uray ta adamot talang lawag basaas dito Sophonias kunana dito ini kinuna ni Yahweh dadailip to ti amin nga dadi iti daga so hantay nga ayaten at ilasag ti ayat nga baga namanen wala pangpangruna minsan kon kontrolan na tayo lahat tilasag tayo ti kayat nga susunod kat di kararwa ti mabaybayan dahil di punto na yan nga pusin sa abay maliwayan ta kararwa kat dadailin mga artijos dahi ta kunana ni kinuna ni Yahweh dadailip to ti amin nga da iti daga amin atat tao ken animal tumatayab ken ikan ipamuspusak ti pannakatnag Diyos ti mga rami din so awan makakayan uri sino nga kalalayan tindero lubong sigun nga di ko ng star nenit sok nabuyam di ko ako na di Amerika nagdadakkilan establishmento nga nagnegosyo ko na brok awan pulos kini nagsara ko na
Makita yung mat. Ribo-ribo di agawid nga kwa. OFW, at ka di pa pagsapulan. Awan, Dahil lang ABS-CBN nagsha-shutdown ti kwa tayo. Oh. Bege ka nga rin iskay ni kat mulagatan nila ta GTV na nakasuksok mo ta nga mo makita. Oh. Kastan to ti mangyari. Dagitan to aming klase ti pagbibiyagan tayo, aming nga garawon tayo. Hantay nga makagaraw. Taapay, ni hangka mo nagbakuna. Ayan na ti kuam. Unadan to, nga pakakitaan, nga inawat mo di bakuna, kat iso tilintag. Nga sakbay ka nga aglako, sakbay ka gumatang, sakbay ka mapan gumatang ti agas mo, sakbay ka nga agpa-doktor, sakbay ka nga sumrek iti hospital, sakbay ka nga agtrabaho, nyaman ta profesyon mo, sakbay ka nga agbasa. Dapat agad awatom day ta isungar iti lintag, kunadan to. Kat gaputawan, kasla kumatatta. Ibagada nga di gamin ABS-CBN, di kanu iskay, handa ka namin kanu nga in kwa na lisensya na. Sigunti ko na di jay kwada, jay pinanglitis data na abak dan ti kaso. Sungarod nga na shutdown naabak da ti kaso. So data nga rod kakabsat, no iyar-arig tayon to dati sumarsar no. No, dagitan, hantay nakagakladat, awan nakagarawan at talaga nga awanin. Jay. Kat dayta nga panahon, bagpay tata, nanod da kwarta, mabaling kag baliw. Kat daytan to nga panahon, awan, ura man kinaban ti kwarta. Ti kasapulan tumot lang ti gobyerno, dayjay tumot lang awaten tay dijay, ipaulog da nga lintag. Nga, pakadadailanan ti kararwatay no inawat tay dijay. Kat sinon to ti makidaer, dagijay ko na, nga tata kumapay lang nga oras, wano panahon, paspasan tayo nga kargaan, dagita karuwatan tayo, nun adan to umanay nga pigsana, nga sumango kan mang daer, mangiturod ka dahi nga, pasamak, kuno mapadasan tayo. So nga kunanan apay nga iba ka na, hanyong ipatag, hanyong ipangpangruna ti biyagyo ta, kunanan pukawak, ipamuspusak ti panakatnag. Dagiti managdakdak pukawag to ti nga tawaan iti rabaw ti daga. Awan to ti makalasat ni Yahweh tinagsao iti daytoy. Sophonias 1 verse 2. So nagaya mangin papuspusan adda kadi kapangyarihan amoyo kakabsat awan makakaya ti kapangyarihan ti Dios. Ora sinong si bibiyag. Hanto pay nakaya ni Lucifer. Kakabsat. Awan ti makakaya ti kapangyarihan ti Dios. Kaya na baliwan dagiti pasamak. So nga dagitoy nga paspasamak, awanin kakabsat ti mabalintay nga pagkamangan, pagkaptan, pagpatulungan, pagpaarayatan hanga Dios. Laglagi pun tayo kadi kakabsat. Iti pa nagkristyano tayo, iti pa nagkimaysatay ti Apo, sakbay na tayo inawat. Anya kadi kakabsat tin sagot na kadatayo kaslatay nabalod iti nga naparolan tayo lang. Awan kumamot ng gat ti umdas, hanga umanayin kakabsat. Tibiyag tayo tapno maibayad tayo tinagpasulan tayo sa mga tang ti Diyos haan. Niyem gapulan ti ayat ken asina, grasya na. Isu nga kasla na tayo pinarolan. Diba grace lang mo deta, parabor lang mo deta, maparolan ti may isang nabalod. Kasi tayo idi, awan tayo pa yan ti ima ti Apo. Laglagi pun tayo kadi nga parol lang deta. Kat no basit lang agaraw, wano desisyon, wano pagkakamali tayo. Iso nga kunana tatay, hantay ko malaglag-anen. Pati Diyos saan nga, mangbirbiro hanga agang-angaw. Kita mo lang dahil tinangyarin, Kita man, ingano tata. Kaya, no makitak da kita nagadong iskwalaan, apagasikat ti kangato ti ruruot. Samantalang no dahil ti kuman, nagadado ti nalalandscape, nakadaldalusan. Ngayon kitaan, dagiti iskwelaan, no taltalyawak kitaan lang tinaramid ti Diyos ko na. Amo yun apay, ti kayat ni Apo kung mga mensahe no mawatan dagiti tao, mo yun dagiti ubing agbabasa, da kararwada dagita. Ngayon, awanin kakabsat, ti taraon ti kararwa, nga bitbitin ti ubing, hanga bibyan. Kasi taraon kumadayja, ada di unog da reto So tuloy, di libro nga dadalin da, mapanlang ti panunot da, mapantulang tabito ka da, halpasan na day ta kakabsat, numatay ti tao awanin. Daytoy tinaawan. So nga tinagdakil nga na adaw ko nga mensahe na kumaata, mariing kumamot ton, dagiti agbabasa. Dapat pa kanan dagiti karawada. Kasi at dati karawadan tong isangod dati Apo. Kitaan nyo't mapaspasamak ti ubing itan. Manipod ti kabasitan. Aging gana kakabsat ure na asawaanen. Akisin no kat ti asawa da. Nag-ubing da nga gasawa. Intumat lang at handa compatible, di yamat lang at tirason da. Basol da ata sinurrit da nga nakakapsapa.
nga handa na taengan, iti kapanunutan ko ma. Kita amon kakabsat, uray no nagsinsim na patada, sangot ti Diyos ti nagsapatanda, nasa graduan ang kaasawa. Nasa graduan kakabsat. Sagrado ata. Hanga mabaling agsisinno ka. Kaslano ko hayop daytan. Kita nyo dagi niya makaaramid tikas jay, gulo-gulo ti biyagdan, aggaapan, at ka di pa urnos na apay, sinirrik mi sa tanas ti tantanod ken puso, dagi ti nagadung agasawa, uray dagi ti ubing, nag-uubing da kakabsat na sumret, kita amin to nang takaya, sina, apay, ang takaya eh. Oh, dagi to rason da, ano ang compatible, anya nga ang compatible, nakapoy di kararwada, nasipngot ti panunot da, tawan nga min ti karga ti kararwada, awan ti na itaraon, apay, anya ti inayat da, biag ti lubong, hanga biag ti kararwada. So nga di dyan ay baganay tay, akan anad tayo kumakaday, kakakaisuna nga indag ni Apo nga parol, ti kararwata yo. Yay, amo yung aming payon kakabsat, kaslapay naging kalakaran ngaminan. Yay, hindi nagsisharing kang kin Star Julie, kin Star Maria, ito hindi ang kumalip-lipatan. Punsi, wala anay na ngamin ta abroad. Kunana, wala anay na ta abroad. Ngam no lantay di katotohanan, pudno mat jim bagata. Apay nga ming hangamap na ti tao nga agsika, agmula. Apay no ti Diyos kakabsat isuna mang bendisyon ti panagdinna ti agasawa. Ura man nagdepol dati asin. Jay, no nagmaya ti kinkin na labay, beje ti pinaka the best. Kitaan kakabsat, beje ti pinaka the best. Aday di ayat. Jay, tauray mat no adda, ura man nakadado, no nakagulgulo ti panunot yo. So, kasano numatay ka, di kararwam tapat, di nakasalalay. Kakabsat. Dahil ito di nakamamak. Taakapay niya rason, masyado da nga inayak ti biyag da. Dito'y lubong. Dahil ta laman, dahil ta lasag. Dahil ta lang matagpakta kasasa ti ragsak kat. Ngayon, tinagan na kamot lang, dahil basol dahil ta. Kat anya ti kunana, anya ti magunggunam, nagragragsak ka dito'y apag ka nito. Tapos ti kasukat nagnanayon nga to, oh. Hamangag nga ti Diyos kaskarina nga pakawanan na tayo. Nuhan na makita talaga di puso tayo nga agbabawi. Tahang nga nakalaklaka kina Apo, laday tinishare ko din na minsan ni King David. Di ba? Nagsisharingan tayo ni King David. Oh, nakitang tituok ni King David, uray matay nak, basta tikayat ko Apo, mapakawan nak lang. Uray pa yung biyag ko, isukat ko. Ngayon, biyag ko pa'y kurkurang pa yung pagbad ko, basol ko na di ti kinayat ni Apo kaya napakawan. Kasi di yung consequence ni naramid na, inaklon na. Pero, manmanot makaaramid, kasi ti Bibliano, nagado mabasam dito nga king, nagijay ar-ari, ukom, handa nga na forgiven apay, handa na kabangon. Manmanot ti mabasam dito nga nakabangon. Kasi no, naramanan na kan satanasen, kasla ulag day tanga dati binom na. Yung satanasen no, napakagatan na kan, ti basulin, kat agtultuloy yun, rik namon sa balin. Panunot mon sa balin, panagsasao mon sa balin, pati gargaraw mon sa balin. Ijayin kakabsat kasla na kagatan na kan iti ulag nga, ada iti binom na. Kat agkarkarayan daytan. Oh, intunukan, adya conscience mon, haantong agtalnan. Sa apay, masyadong inayat ti tao, ti biyag di ti lubong. Biyag lang ti lubong, di kita nga ragsak, apag ka nito. Uray mo deta biyag nga na, napintas ti biyag mo, nagbay ti balay mo, nagadadusan ni kon. Apag ka nito lang ata. Kita niya nangyari data, uray nagadado kwarta ti tao, nagado man nagsara. Nagado restaurant, nagsara ka di. Nagado ti pagkasaran nga nagsara, tao magkasaran. Nagado restaurant, aglalo da dita, aglako-lako dita, is-iskolan, awanin. Oh, wala nang mag-iipag ko ta. Dahil ti may isang nga napigsamot timan nga pan napagsakulan, makanaglako di eskwela ti makan. Wen, kung nakatun, dahil ti mayat, ano makanan, gumatang lang sa taon. Kasi dahil ti talaga ng daruan nga live ti tao. Kasi nuluplupot sa danyam amin, apo sa secondary lang ata. Makan ti ng daruan ko na, won, nagpigsa ko na na. Tauri di jay sarguelas da, nga nakadato nga poon, alam, marurus na amin dahil nga mailako, akurkurang pa, uraan niya lang. Yung tataawanin, adadjay, among nakaligliday, kumkunak mo't, haan, agtalag ka kini Apo, tat kukuha na mo't ti angel, tauray nakadadungot pagsapulan, no hanga na saya at ipanagbiyak tayo, nakagulgulo ti panot, nakagulgulo kay nga agasawa, nakagulgulon to na, awan ti sar-sar, di na ko na, hanga pala lang awan, at least man lang numayat ti panagyan yung agasawa, dahil ti kamayatan kumkunak, sa makitak talaga ti liday na ikawa kasi di Jun, kasagsagan ko man, bugnay, tila ko na, suwa, lagi tayo, fruit ta, lalo si mangga,
Kinaban nila ako na din, nagdakkel kit dit malakok ko na na. Makakuha na pa ribo ako na na, talagpaspas dili mangga. O, tataka no ta sobrat gado mangga, tatamot manang awan ti kuha, ti paglak ko, awan ti eskwelaan ko na na. Haan, nakum amin si Diyos lata, ko na. Mungarod, nakaskas daaw, ko na na. Nakaskas daaw. Saksi ajay. Nung amuyong siguro ni pagkot, tabunigaw. O, nakaskas daaw, karod na niya reto, ko na na. Nangarod maawatan mo te. O, so nga pinapahapyawak mo taan. Nakam si Diyos ato, Takayat na lang mat nga ti ubingan. Aggaraw da mo to na, agbasa. Isa o ti apo, kararwa nga ti mapakan. Kung kunak sa bagay, kuna na. O, at takad nakaramid ka dito, Diyos lang. So nga day dyan, basa. Pudno nga namin din, Diyos ajay, pukawak ko na na. Dadailag ko na na, tilubong. Yay, kakabsat, intero daga. Tao man yun, animal ko na na, dito O, ninalip, yan na datayin. Diyan basa. Kuna na pa dito yun Pukawak to, kuna na, dagiti saanin nga sumursurot kanya. Dagiti saan nga umay wenno, agpapaidalan kanya. Umasidegen, ti aldaw, apa nagtugaw, iti apo akas ukom. Agulimog kayo, kuna na, iti ay matang nagsagana kayo, tati apo nga mangi sakripisyo. Agsagsagana, ti apo nga mangi sakripisyo, kadagiti tao, kuna na. Isakripisyo na nga pukawan. Hindi lang, tiyempo tininuwan. Yung sakripisyo na riribo nga tao na tayo. Uray tok-tok na nga tok-tok, awanin. Apa, kinakalawlawa ti Chensa da 120 years nga pinatakdan na didam. Awang man lakulos na mati, kinatkatawan da gamin. Uray mat lang nila, sakbay nga na uram di Sodoma kin Gomorra. Pinakdaaran mat ti Diyos da didam hela. Oh, nga kunalag at pumanaw tayo dito, urama tayo, si Blewot data. Umuya nga ni si tao kasyay. Nawan pasamak, hangag garaw. Yan ti madimet, adda garudan pasamak, yan naladaw. Ang kamo makagarawan Hamot mabalin kinututan. Isungar nga da Biblia, ito bagbaga na ito, panagsagana. Bilbilinin na tayo dito, Biblia. Tisaw ti apo, mang bilbilin kada tayo ti umdas, umiso. Kakabsas, nga dang, ti panagbiyak tayo. Tasaan nga angaw, takararwa tayo, nga sinubot ti dara ni Kristo. Hangang angaw. Hanga naglagan, ti pan nakapakawan tayo, narigat. Takakaiso na nga biyag, ng subot kada tayo. Binayadan na deta ti dara, dara na. Deta biyag nga kada tayo nga kararwa. Binayadan na. So amo palugudan talasag, nga iso ti pagbasbasulan. Nga iso, mangton nagto takarawa, maamo palugudan. Hinatang na ka, patag nga mabayadan. Nagdagdagsan kakabsat, ti bayad tayo. Han nga kwa, unworthy tayo ko mga awat. Hantay ko mamaigar ka rin, nga talaga. Pero kakabsat, gapo ti ayag gen ate ti Diyos. Dati putputan tayo. So, litat manen. Ti kayat ni Apo, at trabaho tayo man, ngayong alam, no, anya deta masapulan tayo, uston. Yay, hantay agparpariko, hantay agpantanunot pa'y tinayon na, tati Diyos, kaya na. Basta taramay dan, tuloy-tuloy ko mga pakanan takararwang. Deta ti mensahe, dagiti estudyante. Kaya nga lang, uray teachers. Yay, pati isuro mo kumati teachers, sao ti Apo, halang nga matematik. Sao ti Apo, tagay mapanjay langit, data yung suro da. Bigyan suro da, dito'y daga, dito'y butuka, dita tapok. Dito ti mensahe na ta. Uray digiti pagsapulan. Yung shutdown ni Apo tinakadato. Tatnog sardeng damat kuman, nga agawa. Tawa mo lang may tugutan, no, dadailin na Apo. Amin mo na na, intero lubong, tao man ken, lubong. Dadailin na. Nagado dito'y kakabsat. Da kayo, kunana. Dito'y ne. Kunana dito'y ne. Itang aldaw, kunana. Ti panang iparangarang ti Apo ti pungtotnan. Sa anton nga maisalakan, ida uray ti amin nga pirak ken balitok da. Madadael to ti intero daga iti apoy ti pungtot na. Yagnan to ti kanibusanan. Wen ti apagdarikmat a kanibusanan ti amin nga aglaed ti rabaw ti daga. Aramidan na ato. Ket pakda ready pasama. Agyaman takit di nakswerte tayo kunakkes. Tariniin na tayo babain dati mensahe. Ay dati pasama. Agyaman tayo. Ngem dagiti tattaw nga hanga napakdaaran tandabat nga awaten dati may kasaba. Kasladan na naturog. Lawan lang kanya dadatoy. Kala naturog dahan da nakapupo tandamot na paspasamak tilaw lang. Tatabiglan to lata ni Apo nga dadailin na. Wawanin. Kasi pagdadaal so iyayan, may sa diyayan tupad ti kwa, tilintag ti gobyerno tayo, nga dayjay, awaten tayo dayjay, tano saan, dayjayan kakabsat.
ikasukat na dayta, handa tay ikan ti makan, hantay makalako, awan ti pagbiyak tay material. Ngem ti makadaer ka dayta kabsat, nga makaya nang isukat dayta, dijay sugal. Ang abalang isugal mo, tilasag munto ka dayta nga panawon. Ngem sinnon to ti makakaya, dagiti nakaurnong ti porsa, tinakinunod nga, tinataw. Iso dayto, ti panggot na. Deta ko lesson ay kadagiti nga nagbabasa, kasama ti kiti isuro. Kasama ti kiti negosyante nga, awan lat busy di panunod na nga kasto. Ngem anya ti kunana, pirak tin balitok, madadalda, amin. Apay, kukuan di ba ato? Awang magkukwat tao, dayat tinundar taon to. Tamo yun, nagsakit kinaapo pinagtangsit ti taon, kabsat ti sirib. Nga siriban nga nang iturong kadakwadat kinadakas. Makita yung mati kinadawol ti lubungan, nagdakasin nga kasat. Sungagyaman tayo. Kasi tayo nga napangyagan, kayat na saritain, ay ayatan na tayo ti apo. Dito nga kaado ti tao ti murong. Bilangan nyo man o sinulang dagiti mapangpangyagan ti tao ti apo. Kapatpatang na kayo ni apo. Usaran na lang ti bibig may. Pakdaaran na tayo ti apo. Takayat tayo kinsaan. Awang mo't pagbanagan ti lubong no di. Agpatingga. Dito ti mensahe na dagiti paspasama kakapsat. Kasla dito nagadado ti awang pagubraan na. Pero kung dala ko matsao ti apo, dagiti ti mensahe na. Itrabaho dagiti kararwada. Tani apo isuka. Kuha namat nayunan namat no kwa. Dagita masapol tayo. Kasi sulaman maging kuko angas tayo. Sulaman. Kita ti tao rin idalit no talaga hanapay nga palubos nga matay. Ngila brother Jong ako na ako nagaduti ng labas kanya na. Oh? Baka naumpay suwerte na ni hantay mo't nga pag-aeta nang kasi ti biyan hamutan nga ang tanggal ti doktor kan kwarta kan aga Diyos din ang tanggal amok nga na itabiyak ni brother Jong Diyos din ang tanggal ta sigurado at ilang mamin ano kumata nagado nagko-covid apay hanga nakapkaptan laman ket dayta ti pangunahin nga kapten na dagita da sa puso na dagita kakasta kasjay. Yang awan, si narigat kin apo. Awan ti hantay kaya. No, gam ni apo tabiyag mo. No, gaman ni apo. Kan idaldalan na ka ni apo. So nga kakabsa, ulitet man eh. Ipatag tayo ka di Deta grasya ti apo. Ipatag tayo. May sa ata. Kakabsa. Ket at patinggan dito lubo. Hantay ko mga urayan nga. Ni awang mo't pay. Kasi di tayo ninuwa. Patimot. Anak nga to launay nga. Bantay na panagaraan. Imposible man nga dakas sa kadanom. Imposible. Kangangatuan nga bantay diya kabsat. Nakaipatakdaran nga ni diya daong. Di pa nakaramid panagaramidang nang. Kangangatuan. Katutuktuan di bantay. Oh. Awan na mati. Ang hindi dadanom. Adangag pa ay. Kaya nasiraan eh. Yukunana di Biblia. No siniraan ti just ti Biblian. Nga iso dahi ti pakisalakan ti tao. Ura agik-ikis kanto ngagbiro ko na awan to. Tana ipagto. Ipawit ko to na ti bisin nyo. Haan to nga bisin ka datahan kanin data iyub ubrayo. Han nga dahi tanto nga bisin ko na. No di bisin yun to nga birbiro kun yun sa ukon. Ngayon han yun to nga matumpungan. Tapay. Idi tiyempo nga nawaya. Handay nga kaso ko na. So gamyang mang kanimot kakasap. An anos yun. Kahit pa paano. Dahil yung oras ko kat nagadunga ubra. Dahil gatay tayo nga papanin. Magyamang kami dataan ano siyo. Hanga para kanya may ata. Wait. No si kami nga gidandanon. Nga mangisak sakripisyo mangidanon. Makarik na kami tiragsak. Gapumat dataan ano siyo. Umay. Uray no da trabaho ni brother Jong itan. Nakaragragsak. Mas ti Diyos nga makarik na ragsak ka dahil ta. Ipakpakita yun. Ay, so si kayo tumat ti magungunaan ka dahil tahan nga si kami. Kas labadang mi dahil sa inawat nilang mat kinaapo. Maday daw ti apo. Wala kakabsat, tumakdar tayo sa intay at sangara din. Di pa nakasirra na dahil ti aramid tayo. Nawatan tayo manistar Indian ngay sunat mangidalan. Nagpapagnaga dahil pa na bensina. Apo man minsan manila ako nga banan kami. Apo nga kami Iti patuloy Lord nga ayat mo kan asin mo apo kabakan. Sa apo Lord sinapudno na ko ng karigisa sa Lord han kami mo apo nga maikarkarigisa sa awanan. Awanan Lord iti chance ko mo apo nga ipalubos mo no dilaang Lord may sana o apo. May so apo di pinangi paay mo Lord iti may sa akin kang runaan no apo nga anak mo nga wan sa balyo apo. Iti dara ken bagyo apo mi apo nga Jesus nga nagtuok ko apo gapo kada kami yo apo ket Lord napagadalan niyo apo nga kadagito yo apo nga panawon Lord God kadalasan no apo nga maisugsugal mi Lord iti kararwami para lang o apo kadagiti banag nga hano apo nga agpatinayon banag Lord God nga hano apo nga pagayatam
tapnon na po, inpalubos mo nga iti anak mo, iti bugbog to nga po nga anak mo kat agtuo ko apo kada, para kada kami. Kat Lord, agyaman kami iti asin mo apo kada kami. Ngumlaang Lord, tulungan na kami o apo. Nga kadagito yung apo nga mararamid ni tinaldaw, kadagito yung apo nga prinsipyo ken panagami o apo itinaldaw kat masukatan mo apo. Patuloy na kami o apo nga badangan, anyaman Lord dagiti desisyonon mi o apo iti panagbiag mi, anyaman Lord dagiti banag o apo nga pangarapon mi Lord God, nga nangruna ko man o apo, kat di pa nakaisalakan o apo iti kararawan. Tulungan na kami Lord nga iti dayto yo apo na batbatin nga panawon. Kadagito yo apo nga pagilasinan no apo nga patuloy mga iparparang kada kami nga iti may kadwa apo nga iyaay ni apo mga Jesus asidudun. Kastamot Lord God digi dakkel apo nga rigat nga mapasaran mi ken nangruna Lord iti biag mi han mi apo nga tungnoy. Ket Lord God, tulungan na kami nga bayat Lord God iti daytoy papaay mo nga sumagmamano apo nga panpanawon digi mi kumaw apo nga maihandaw apo wenno maipreparaw apo iti biag mi ito'y lubong dijay mi o apo nga magamit dagiti panawon no apo nga nalalabi tapnon Lord iti kararwami makapag-impok ko apo kadagiti pigsaw apo nga awan sa bali iti source now apo ket digi patuloy Lord nga panagadal mi kadagiti nasantuan no apo nga sasaway. Patuloy Lord nga panagdungog mi, patuloy Lord nga panangtarigagay mi, o apo nga panangadal o apo kadagiti nasantuan nga sasaon. Pa Lord mamati kami, iso lang o apo dagito iti sanggami, iti panangisarangot mi Lord kadagiti naduma-duma o apo nga mapadasan mi, naduma-duma apo nga ipalubos mo nga panubok, suot o apo tapnon itilasag mi Lord God sa jayo apo nga malabanan mi kan sa jayo apo nga unti-unti mi apo nga maiturayan no apo. Kat Lord God tulungan na kami o apo kadagito yo apo nga adal manen nga nangagan mi tulungan na kami Lord nga agbalin manen no apo nga panibago Lord God nga pigsami nga mangsarangot iti daytoy apo na dakis nga lubong ken nangruna Lord God mangsarangot Lord God kadagiti banag nga manglapod iti panaglagaw apo iti kararwami gapu Lord kadagiti nasken no apo nga tarigagay minsan no apo iti laman nga isu apo nga umiriran o apo iti naldaw nga panagbiag tulungan na kami Lord God nga kas kinuna apo ni Apostol Pablo tulungan na kami Lord God nga magubat o apo daytoy tulungan na kami nga si kami o apo iti mangituray kadaytoy o apo nga aramid ken kadaytoy o apo nga derep o apo iti lasag mi it Lord God han mo kadi palubos nga dagito yo apo nga derep ken dagiti nga aramid o apo iti lasag mi isuda iti mangituray kada kami it Lord God no makitam Lord God gayam digi tarigagay mi no makitam Lord God digi puso mi o apo nga napudno ken nadalos apo sa gigayam nga tulungan na kami gigayam mo apo nga badangan na kami iti pananglaban mi iti panangitayami Lord God iti daytoy apo nga lasag mi tapnon o apo magunudan mi Lord God iti pan nakapangabak o apo iti may sa akin nang nangruna Lord nga agtaginayon no apo nga biag nga isu apo iti dahilan no apay Lord nga sinubot na kami iti anak mo o Lord God nga nagarubos Lord God iti dara na ken kastamot Lord God na parigat ken napalito mo apo iti lasag na para kada kami sa Lord asino kami kumalang o apo maipaayam iti kaskano dilaeng Lord God si kami o apo ket may nga managbasol nga hanon no apo nga maikarakari ngem Lord God iti dawat mo Lord God ket digi panangipaypayso mi iti dawat mo apo ket digi tarigagay min o apo nga nasken nga maisalakan no apo iti kararwami sa Lord silang o apo iti nagunod min no apo kanyam si kami o apo digi sangangahan haanon o apo nga dapat nga maisilpo ngem gapu Lord kadagi asin ken ayat mo kada kami sadya o apo nga naisilpo kami ken naikan kami o apo ti maysa nga sensa
Tulungan na kami nga rod, Lord, nga daytoy apo nga tarigagay mi, kadagiti kakabsat, o apo nga dinanon ni agyaman kami, Lord, kaday ginaskun, o apo nga tarigagay iti tumunggal may sakada kami, iti daytoy apo nga pagtaengan, Lord, tulungan mo, apo. Tapnon iti kasta, Lord, God, sang kamay sa kami, apo. Nga mang sarangut, ken, manglaban, o apo, anyaman, Lord God, dagiti panubok nga ipaay mo kada kami, tapnon Lord God, mapagbaligyan niyo, apo. Hanlaeng, o apo nga, di pasaran ni, nga, dakkel, o apo nga to, no dilakot ni Lord, aying ganan to, o apo nga, alaem ken bawi, o apo, itibiyag mi, sadya, o apo nga, si tatakder kami, o apo, ken, si tasagana, o apo, iti pagukuman. Agyaman kami, apo ken ka, iti daytoy apo nga aldaw, agyaman kami, tingka pa ng tarabay, kasamot Lord nang nangro na digitaraon, no apo, iti kararawani, nga sumapat manon, no apo, nga mangsarangit, kadagito na dumaduma, Lord God, nga makita mi, ken marik nami, iti bukod niyo, apo, pagayatan. Agyaman kami, apo ken ka, iti panang tarabay mo, iti pa nagsisila mi, Lord God, si kamanan, no, apo, iti mang tarabay, kada kami, nang nangro na, Lord God, dagi adal, o apo nga, income nang agan, ken income, nilak amo, apo. Yaman kami, dagi ti apo, ti dawasin, iti nagay mo,